Goeie. Goeie. Wat wie iemand dwaan? Wy? Ja. Oan it fytsen. Wy binne foar de aardichheid hjoed. Ja. Wy wenje yn Ljouwert en we ha yn Burgum lekker even ôfstutsen en no wolle we even nei Earnewâld. It is ook lekker waar. Wat foar mannen binne dat? Ja. Jim treffe it mei it waar. Ja, zeker, moai, hè? zeker. Ja. We sitte dan oan te tinken, wat we moatte mar De even jas stoppen. kin hast wol út. De jas kin wol út. Ja, we ha noch in dikke jas oan ek. Ja, ja, want toen we Ljouwert weggingen, wie it Ja, best weet fris. nog. Ja, bûten út is it toch frisser hear, dan hjir binnen yn de beboude kom. Jim sjogge der ek wol in bytsje itselde út eigentlik. Ja. Ja, no, dat is Dat toch wol in doen we. bytsje Ja. bewust, Foar hear. de feilichheid, hear, dat we dat in bytsje is, opfalle. Je moatte wol in bytsje opfalle. Wêrom dogge jim dat dan? No, ja, mar opfalle, dat is foar it overige ferkear. Ik woe dat de fytsers en de wandelaars der wat mear rekkening mei hâlden. Juist. Want wandelaars is it erchste foar ús, hear. Ja? As se Ja, dan, dy swabberje soms sa oer de wei. Hè. Ja, want we fytse ek faak op fan dy lanlike weggetjes en dêr ride se soms op dy auto's ek hiel snel, hear. En dan is it soms mar in bytsje oppassen. Ik moat faak foar twa sjen, want myn frou sjocht hiel slecht. En as der wat bysûnders is, dan wiis ik se derop. Ik sis, no, we moatte even stoppe, hear, want dat is wat aardichs. Moatte we even better besjen. No, se hawwe wol wat ûnderweis no. Dan kinne je jo frou moai even fertelle wat der allegear te sjen No, is. ja. Ja, mar ik sjoch ek noch wol safolle, hear. Ik geniet noch steeds fan dy moaie blauwe loft en aanst it grien wer oan de beammen. Dus, Se is gelokkich net blind, hè? Nee, dêrom. Wy geniete noch folop fan it leven. Foarsichtich oan. Ja. Dank u wel. Ja, ja jim ek, hè? Want der gebeurt ek wolris wat by minsken yn de auto. Hè? No, it bêste, hè? En bedankt. Doei. Hoi, hoi. Zo, dank je. Ja, ja.